Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mawu gã ƒe ŋusẽa. Ŋusẽ triakɔ ɖe wònye loo. Ŋusẽ bubu aɖeke ya. Meli la tɔ nɔ te ɖe ŋuwò gbeɖe o la. Míaƒe Mawu ƒe ŋusẽ gã ma la. Ŋusẽ triakɔ ɖe wònye loo. Ŋusẽ bubu aɖeke ya. Meli la tɔ nɔ te ɖe ŋuwò. Yata nɔvinyewo, miva, miva Yesua gbɔ loo, bena miakpɔ ɖeɖe na mia luʋɔ loo, nɔvinyewoe la, nɔvinyewo mitrɔ va la, mitrɔ va Yesua gbɔ loo, bena miakpɔ ɖeɖe na mia luʋɔ loo. Le abe Aƒetɔ Yesu ƒe ŋusẽa, ŋusẽ triakɔ ɖe wònyi loo, Ŋusẽ bubu aɖeke ya mate nɔ te ɖe ŋuwò gbeɖegbeɖe o la. Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋusẽ gama ya la, ŋusẽ triakɔ ɖe wònyi loo. Ŋusẽ bubu aɖeke ya matɔ nɔ te ɖe ŋuwò. Yata nɔvinyewo, mitrɔ va dzro la, mitrɔ va Kristoa gbɔ loo, bena miakpɔ ɖeɖe na miaƒe luʋɔwo loo, nɔvinyewoe la, mitrɔ va kaba, mitrɔ va Yesua gbɔ loo, bena miakpɔ ɖeɖe na mia luʋɔ loo. Rabi, hey, mighty. Mawu nye meda akpe na wò la, elabe wò ŋusẽ la, ŋusẽ bubu ɖeke mele gatɔ nɔa te ɖe enu o. Ke nu ka wɔm ame mawo le o? Ame kae le alé eviwo atso megbe dome o? Ame kae le axaxa viwo ɖo? Ame aɖeke meli o, elabena wòe nye akpoxɔnu na mí, wòe nye sitsoƒe na wò dukɔ, ke nye wò ŋutɔ ƒe ale siwo nèléa be na. Mawu ŋutɔ léa be na yeƒe alẽhawo ye wonɔa dede. Ɖela Kristotɔ ye léa be na yeƒe alẽhawo ye wonɔa dede. Eléa be na yeƒe alẽhawo ye wonɔa dede. Yetɔ eléa be na yeƒe alẽhawo ye wonɔa dedie. Mawu ŋutɔ elia bena yeƒe alẽhawo ye ahele wonɔa dedie ɖe. Mawu gatɔ elia bena yeƒe alẽhawo ye alẽhawo nɔa dedie ɖe. Elia bena yeƒe alẽhawo ye wonɔa dedie ɖe. Yelia bena mi miawo ƒe alẽhawo ye mienɔa dedie ɖe. Haleluya. Mawu tɔ Elia bena yeƒe alẽhawo la, yeƒe alẽhawo kewo míenye le yeƒe ʋu ke kɔ ɖi ƒe ŋusẽ ke wòtsɔ ƒle mí ta la, míetrɔ zi eƒe alẽhawo, eye wòlia be na eƒe alẽhawo eza kple keli bena elã wɔadã ɖeke mate ŋu agogo yeƒe alẽwo ƒe ekpo o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo siwo le eto ɖom nya ya, Ŋusẽ ke le Mawu mía Aƒetɔ si la, ŋusẽ ɖeke megali gatɔ nɔ ate ɖe nu kpɔ gbeɖe o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, eya ta wò nuvɔ̃wo la, trɔ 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 tso wò nuvɔ̃ wɔwɔ me kaba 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 ne tsɔ nɔ. Elabena enuvɔ̃ ƒe ƒe amegbegblẽa ye teƒe mebɔbɔna o. Enuvɔ̃ ƒe ame gbegblẽ la, ye teƒe mebɔbɔna o. Elabena ame si le vɔ̃ wɔm la, eyae vɔ̃ wɔna. Ame sia ame si ke le vɔ̃ wɔm la, eyae vɔ̃ wɔna. Ele sema? Ame si ɖo vɔ̃ ye evɔ̃ wɔna. Elabena Aƒetɔ Mawu meɖo meɖo vɔ̃ ɖe ame aɖeke ŋuti o. Aƒetɔ ke nye míaƒe Mawu ɖe, meɖo vɔ̃ ɖe amegbetɔ aɖeke ŋu kpɔ gbeɖe o. Eya ta nenye be wò amegbetɔ ɖe li, ke nya be Mawue wɔe. Mawu ke meɖo vɔ ɖe yeƒe amewɔwɔwo ŋu o, ke boŋ etsɔ ɖeɖekpɔkpɔ vɛ na mí be ame sia ame si ke la xɔ edzi se ne wòakpɔ vovo tso eƒe nu vɔ̃ wɔwɔwo me la, eya meɖo vɔ̃ ɖe ame ɖeke ŋu o. Vɔ nenye be wò ya be nye amegbetɔ ko ye wowɔ klo na wò, ye wobe yemadze yeƒe klo la ne Mawu o, ne be yemaʋue ewɔ aɖe nɔ abe matsɔ eƒe aɖe aʋu Kristo Yesu me o, ye ye be anɔ vɔ̃wɔwɔ me la, wodo baba na wò. Mawu do baba na wò. Eya ta nànya be ame si ɖo vɔ̃ la, ye vɔ̃ wɔna. Ame si le vɔ̃ wɔm la, eyae vɔ̃ wɔna. Elabena Aƒetɔ Mawu meɖo vɔ̃ ɖe ame aɖeke ŋuti o, ke ame si ɖo vɔ̃ la, eyae vɔ̃ wɔna godoo. Gbegblẽ ye nyea enugblẽla ƒe domenyinu. Gbegblẽ ɖe ye nyea nugblẽla ƒe domenyinu. Eye busutɔ kple ŋutasẽlawoe ɖua woawo ŋutɔ ƒe elã, eye wonoa woawo ŋutɔ ƒe eʋu heye woƒe na abe wainolawo ene. Nɔvinye, ele nya ya sema? Elabena Mawunya gblɔ le Yesaya ƒe agbalẽ etame etame tɔ kpukpui wuiɖekɛa me bena, Baba na ame vɔ̃ɖi, etɔme la vɔ̃ nɛ, elabe nu si eƒe asi wɔ la, eya woatsɔ awɔe. Nu si ame vɔ̃ɖi tsɔ eƒe asi wɔ la, eye woatsɔ wɔe. Nɔvinye, ne wò anyo ame vɔ̃ɖi alo anye adzetɔ alo anye eh, nuka o, ame dzɔdzɔ yɔmetila alo ehawòvi ƒe nugbalɔ dɔme vena o eye toa gbe da edzea agbe ɖe eŋu eye eyia viviti me ɖe eŋu la, wodo baba na wò elabena o nu si ke nètsɔ wò alɔ alo susu bara alo nɔnɔme bara le wɔwɔm la, enu ma le atrɔ va dze dziwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe nya le gbɔgbɔ nema be babaa na ame vɔ̃ɖi etɔ me le avɔ nɛ godoo elabena nu si eƒe asi wɔ la eya ŋutɔ woatsɔe atsɔ wɔ ya ma. Ne eɖe do na hawòvi la, ale ade de doa me. Ewo ke le glikpo gbã la, ewoe da le ado ɖu. Ewo ke le egbe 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 sam la, egbe sa le aɖi wu o. Ewo ke le ekpati ɖe hawòvi ŋuti la, wò ŋutɔ le ayatia ŋu. Ewo ke kpa aɖaka ɖe ame ɖe la, wò ŋutɔ le ayaɖaka me. Owòe do agba na ɖokuiwò, wòe la do agba kpekpea. Ame wò ke le kpe ɖe mli na kpe la mli dze dzi o. Alo mi menya nu si ke dzɔ ɖe Haman dzi oa? Mi menya mi menya nu si ke dzɔ ɖe ame vɔ̃ɖiwo katã ke woɖo evɔ ɖe tame ɖo ebusutɔwo katã kple ŋutasẽlawo katã ƒe nu siwo wowɔna ɖe ame dzɔdzɔewo ŋuti mi mekpɔ leke wòtrɔna ɖe wo ŋutɔ dzi oa? Ke wò adzetɔ egbetɔ, ke wò ke nye ame ɖe ƒe ketɔ, ke nye ame ɖe ƒe futɔ, eye be le fu efu ele elée ɖe fu me la, woa efu le alé wò ŋutɔ. Hei, ele nya sema, eya ta trɔ le dziwò me kaba, elabena Mawu ŋusẽkatãtɔ aʋakɔwo ƒe aƒetɔ la, ye nye akpɔxɔnu na ame dzɔdzɔewo katã. Eya ta Biblia gblɔ bena, Ho, haleluya! Woƒe moɖoɖo le ɖase ɖim le wo wo ŋu eye woɖe woƒe nuvɔ̃wɔwɔwo fia faa. abe Sodom kple abe Sodom ene. Womeɣlae o. Baba na wo elabena woawo ŋutɔ ɖokui ŋu wole vɔ̃ wɔm ɖo. Ele vɔ̃ wɔm ɖe ɖokui ŋu loo. Ne ele ko be ya yeati ame ɖe yome eye yeaxaxae ɖoa, Mawu axaxa wo ɖo. Mawu le axaxa wo ɖo elabe wobe nenye be ewɔ ame vɔ̃ɖi ɖe, eva yɔ ame dzɔdzɔe ɖe ƒe ŋkɔ le afi ɖe, ke wobe ame dzɔdzɔe la ƒo fi de o. Wobe nenye be aɖe ɖe tso ɖe ame dzɔdzɔe ŋu la, oo, aɖe ma ya babawo do nɛ. Eya ta nɔvi trɔ dzi me. Mègatsi tre ɖe ame dzɔdzɔe ɖe ŋu o. Mègakpɔ hawòvi ƒe nɔnɔme eye nànɔ nànɔ eŋu ʋãm ɖe eŋu o. Ewò amegbetɔ ye nènye. Nɔviwò hã Mawu gee wɔe be míawo katã míanɔ agbe fɛɛ asubɔ Mawu. Vɔ wò ya bia ŋu ɖe hawòvi dzi la, trɔ dzi megbe la be ŋubiabia ma la anye atrɔ zi ʋu na wò ano. Elabe Yesu tsɔ eƒe ʋu sa vɔ ɖe mía ta vɔ. Vɔ wò ŋutɔ ala no ʋu o, elabe ala ɖu wò tɔ ƒe lã. Ne ègbe ɖe ame dzɔdzɔ ɖe ŋu, ne ègbe ɖe ame Mawu vi ɖe ŋuti la, wodo baba na wò gbe loo. Eya ta enyo na wò be nàtrɔ dzime kaba. Mawue ɖe nu ɖewo fia mí ta míle eye Mawu gatsɔ nya be míagblɔ na mi zi ɖeka ne miatrɔ kaba loo. Eye ne la, wodo baba na mi le Yesu Kristo ƒe ŋusẽ me. Mitrɔ ɖe dzime ne xɔxɔ nanye mia tɔ loo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.